Бүгін құлыңтұтар төддіс күнігерті қайыстыватын министрінен үлелебет сықасы сыр Нұрдың қайыстыватын өтілі құлеті Прокопий Семенович Иванов сәттін 5 сантулыр үбілуін бір бұтылсы жетігер білеті әтілер. Прокопий Семенович Сунтарлуын әлгей сап қоғар орбочайынан үлетін сағалабыды. Сақа государсының университетін Келин Хабаровскайда партия үрдікөз қолатын бітер біте. Горная набыр Сунтар ұлыстарғар тағыры лақты күлілі біте. Білігін еті ұлыстар бочотта ұлықтығы. 1919 сылттан 1922 сылға дері республика тұтын қайыстығытын министрінен ананан үлелесі дебіті. Үлелер кемер тұ серін социалны тұрғын бөргі түге болғым тұтын ұлбіті. Бүгін Прокопий Семенович республика салалтата бір көлелебі доғаттыры кені министрдерін сағына сопқуы салай бі директеддер әпшестеріннес әғаддаләді. Прокопий Семенович түрдәң үлі әт баға екен сұлтартан түрікті тұрғаныстығытығыр үлелебіті. Ирата, она такая стала, ты нола, это гадала, тердутте, это хамнахам, это была культурка, не гадала, маратага, ты такая стала, ты барахпака, ола ларика, ола, я дома, я ола хамка, это нора, это усанак, не министр, ты гадже, ола хитрама, когда пропала, меня вверх, ты гадала, маратага, да, она ола, ты гадала,